Jadi becari, bausaha. Kanapa jadi becari dan bausaha disuruh? Jaka Tuhan nih kada menyuruh, kada begawi. Karena usaha ikhtiar kada memberi bakas jua. Karena takdir kada berubah jua. Cuma kenapa jadi begawi? Padahal usaha ikhtiar kada memberi bakas jua. Seakan-akan kada baguna jua. Seakan-akan. Tapi kenapa jadi begawi? Kenapanya tuh nang dijaga. Karena disuruh oleh Allah. Hasil atau kada, jangan masukakan ke utak. Kawanya menggawi, bausaha itu nah, itu sudah nikmat luar biasa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: من علامة إقامة الحق أي الله لك بالشيء كالاكتساب أو التجريد إقامته إياك فيه أي تيسر أسبابه لك وإدامته عليك مع حصول النتائج أي ثمرة ذلك الشيء كسلامة الدين ووجود الربح. Setengah daripada alamat Tuhan meridhai kita. Tuhan senang dengan apa nang kita gawi. Alamat dan tandanya, kita itu disenangi oleh Allah, diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisyai'i, dalam mengerjakan sesuatu. Misalnya kal iktisabi, bausaha dunia. Awit tajridi, atau baluman dapat gawian, atau memang diijini kada begawi. Cirinya kita itu bujur, iqamatuhu iyyaka fihi ay tayassuru asbabihi laka wa idamatuhu alaika. Dimudahkan bagi engkau urusan-urusan yang engkau kerjakan itu, dan terus-menerus dimudahkan itu bagi engkau. Ma'a husulin nataiji, beserta kalihatan buah daripada sesuatu yang kita gawi itu. Buahnya kasalamatiddin. Satu, kita kada tasalah di agama. Wa wujudir ribhi minal kasbi, dan ada hasil ujungan dari yang kita usahaakan tersebut. Nah, jadi hasilnya kita disuruh begawi dunia. Kita disuruh begawi dunia bukan karena handak sugih, tetapi semata-mata menjunjung perintah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Jadi, becari, bausaha. Kanapa jadi becari dan bausaha disuruh? Amun disugihakan Tuhan, disyukuri. Amun kada disugihakan Allah, dimangarti dan disangka baiki. Itu kada masalah. Mun disugihakan oleh Allah, ya disyukuri. Amun kada pang, kada disugihakan nih oleh Allah, ya ditarima, ya dimangarti. Nang iyanya hati handak begawi itu disuruh Tuhan. Tuhan nang menyuruh. Ngaran kita hamba, maasi ai. Kadada ai handak bapikir nangapa-ngapa salain jaka Tuhan ni kada manyuruh, kada bagawi. Karena usaha ikhtiar kada mambari bakas jua. Karena takdir kada barobah jua. Cuma kanapa jadi bagawi? Padahal usaha ikhtiar kada memberi bakas jua. Seakan-akan kada baguna jua. Seakan-akan. Tapi kanapa jadi bagawi? Kanapanya tu nang dijaga. Karena disuruh oleh Allah. Saharian duduk di usaha, badapat hasil atau kada, jangan masukakan ka utak. Kawanya menggawi, bausaha itu nah, itu sudah nikmat luar biasa. Duduk di toko maungut, bulik kada pacah bujang. Padahal batulis sudah di toko tu diskon 50%. Beli satu gratis 10, kan. Kaya apa lagi sudah. Tapi kada sing payuan. Kada kawa ai. Nya usaha ikhtiar kada memberi bakas. Nya takdir kada barobah. Mbah pang bulik tetap senyum. Senyumnya di mana? Kawa menggawi, ditulungi Tuhan, menjunjung perintah Tuhan, yaitu bausaha. Apabila virus masuk ke hati kita, penyakit, handak sugih, handak payu masuk, sedikit ja masuk itu ke hati kita, sadikit ja masuk ke utak kita, ubah muha kita bila bulik. Nitu pang nang meolah muha jadi rakai. Virus nitu nang meolah rakai. Semakin gonol virusnya nang masuk ke dalam hati, semakin rakai muha. Handak banar tu pang sugih. Bahkan saking hatinya tadi kemasukan virus, kada handak miskin. Apakah alasannya kada ngerti jua. Bahkan saking jahatnya hatinya, si miskin itu jinya jahat. Masya Allah. Putusan inya tu menilai miskin tu jahat, sugih tu bagus. Lalu inya handak sugih, kada hakun miskin. Lalu sore kada sing payuan, iya nang lalu muha tu rakai. Lebih rakai daripada urang makan asam ampalam. Urang makan asam ampalam tu kaya apa rakainya muha. Rakai lagi. Sampai kada ingat rumah. Bulik mahayal. Kendaraan utak hang. Bulik aturannya ka Kalayan, taka Binuang. Utak hang. Kanapa jadi utak hang? Utak ni hang, virus masuk. Virus nangapa? Handak sugih, kada handak miskin. Saat kada payu, ini kada dikahandakinya. Nya kada terima. Nah, saat inya kada menerima lawan kada payu, saat inya kada mau lawan kada payu, saat itu emosinya naik. Saat itu marahnya timbul. Saat itu bulik ke rumah, bini lambat membukai, hancur lawang. Injaknya tebarungan polisi atau tentara, bini lambat membukai, dibomnya lawang, inya sangkal. Hajat kada kabul. Nah, Justru itu nang penting sahajakunya dulu. Bagawi nang anum-anuman nih. Kenapa gerang jadi bagawi? Disuruh. Mun sugih pang syukur. Mun kada sing payuan pang, kada kawa ai. Mbah kayapa lagi? Begulung lah di tengah pasar. Menambahi bungul. Iyalah. Iya kah? Nah, satu. Iya kah? Dua, modal bausaha itu halal. Jangan sampai behutang sejuta, bayar 1.500.000. Nang dijadiakan modal nih. Urang cari behutang sejuta, bayar 500. Nah, munnya ada, aku bedahulu behutang. Asal behutang sejuta, bayarnya berapa? 500. Ni behutang sejuta, bayar sejuta setengah, itu nang diulah modal sagan bausaha. Nah, ini kada salamatiddin nih. Ni agamanya tasalah. Tasalah agamanya. Nah, jadi nang anum-anuman nih begawi. Kenapa jadi begawi? Disuruh Tuhan. Payu, disyukuri, maulah kada payu. Tang kada payu pang, jangan rangut-rangut lawan Tuhan. Pina ubah muha. Mudah kaya hantu aja lagi. Maka nang diranguti ini Tuhan. Modalnya halal. Modalnya bedagang tu nah halal. Misalnya modal 5M, oh, halal ke 5M-nya. Atau modal misalnya 100M, bejualan arwana nih. Silahkan. Asal halal. Nah, katiga, mangaji dulu ilmu bausaha. Jangan turun ka toko, asal bisa bahitung, turun. Kaya apa baakat, kada belajar. Barang apa nang dijual, kada belajar. Ya, nang akhirnya banyak telanggar. Kenapa jadi banyak telanggar? Inya bungul. Belajar dulu. Apa aja mun kada belajar, tasalah habis ai. Dan pulang selama bausaha kada tegawi nang luput. Sembahyang jangan tatinggalakan. Kalu pang ne saking asiknya bausaha, juhur lawan asar dijamak. Jamak nang apakah kada mangarti jua. Ada lagi nang lucu, saking cangkalnya bausaha, subuh, juhur, asar, magrib, isya, jamak lima. Nah, lucu jua, nang apakah kitabnya? Kasing sembahyangan lagi, kasisibukan bacari dunia. Malam Jumahat di wadah sidin batatai rumah atau bahalat rumah. Imbah Isya nih pengajian, iya kada turun. Apa alasan? Haur. Kanapa jadi kada turun pulang? Haur. Kanapa jadi kada turun pulang? Ya paring. Mbah habis haur tu pada paring lagi. Kita doakan guru, mudahan sidin sehat, panjang umur, dan selalu berdakwah, menyampaikan dan menyambung ilmu-ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kada turun? Haur. Syaghalatna amwaluna wa anfusuna. Ha. Haur terus. Tapi bila bacari duit kadada haurnya. Nah, aneh jua, bingung jua. Padahal kapala sakit, parut sakit, ada urang menelepon, "Oh, ini tanda tangan nah. Ayo lakasi kontrak batu asahan. Kada batu bara nih. Ayo lakasi, hakun aja bangun. Kenapa? Meneken tanda tangan kontrak batu asahan. Nang hujungnya jadi batu maren. Hakun aja. Tapi imbah sudah badadangar ilmu, kada hakun. Sembahyang kada kawa, nah itu ngarannya usaha kada baberkat. Usaha tu kada baberkat. Imbah itu pulang nang kita cangkali tadi ada hujungannya. Nah, nang kita cangkali begawi tadi nah, behutang kada melewat riba atau bemodal ada kada behutang, menggawinya nang dijual halal aja, jalannya cucuk lawan agama, sembahyang kada tetinggalakan, menuntut ilmu kada tetinggal, pokoknya kewajiban agama kada tetinggalakan. Nang ngaran gawian dunia ni nomor dua pang, gawian akhirat nomor satu. Jadi dikalahakan ai gawian dunia nih, mun tapelampang lawan gawian akhirat. Imbah itu gawian dunia tadi cirinya Tuhan senang, cinta dan ridha dan setuju, ada hujungan. Hujungannya ada. Anggap aja lah 40 hari atau 2 bulan kah, lihati. Mun kada sing hujungan, berarti kada kawa dikakarasi, malah tamakan modal. Balak lawi tapijal sudah. Napa lagi nang dihadang-hadang? Kada kawa dihadang-hadang. Berarti kada cocok. Atau kita bila begawi nang ini, nang wajib tatinggalakan, kada cocok dikarasi. Atau ni gawiannya ni nah behujung sehari se-M, tapi haram, kada kawa dikarasi. Jelas kah? Ni nang anum-anuman nang kuat nih becari dunia, jangan lupa dunia nang kita cari ini ada aturannya. Ada aturannya. Kada sembarangan. Jadi selain salamatiddin wa wujudir ribhi minal kasbi, ada hujungan. Nah, itu nang dimakanakan lawan bini. Dan mudah-mudahan bini ini pulang mendukung cara kita. Yang penting hasil usaha tuh halal, biar banyak. Kada apa-apa. Kada apa-apa, asal halal. Ini bini pulang besiwara. Yang, pian sayang kada lawan ulun? Sayang banar. Cariakan duit. Halal kah, haram kah, subhat kah, kacak terus. Ni ngaran bini ni, lalu peneng ai kepala laki. Sakit kepala laki. Maka anehnya bila kepala di atas ni sakit, han lah bubuhan ikam ni kasap bedahulu. Aku ni belum tantu lagi menyambat nang itu, padahal bujur jua ai. Lalu aja tak, wa idza fasadat fasada sairul jasad. Bini kaitu bepender. Cariakan duit, halal kah, haram kah, subhat kah? Pokok ulun harus dapat duit. Jar nang laki, kada bulih, Yang ai. Takuni ja guru-guru di Banjar ni, mun haram jangan. Itu jar guru. Kita ni tahu kada tuntutan hidup? Ayo, anak sekolah berapa duit? Belum lagi aku be-make up, begincu, blok sado. Belum lagi bebaju, bamas. Belum lagi bayar rumah, belustrik. Mun nang kakaini ja hasil. Menderita, tahu kada? Jaka tahu aku kawin lawan Habib aja sudah. Menyesal aku. Sakit kepala laki. Laki tu sakit kepala. Ya nang juhur anam rakaat. Kada nyamannya pandir padas bini. Nah, jangan kaitu bebinian ai. Kesian laki. Banggakan lakimu yang becari nang halal, biar banyak. Bujuran. Daripada laki ni becari nang haram tapi sadikit. Ikam banggaakanlah, ya Rasulullah. Nukar motor kawa, nukar kendaraan kawa, nukar rumah kawa. Dapat di mana duit? Main duit. Nembak buntut. Atau gawian haram lainnya. Himung. Masya Allah. Karena apa? Handak mewah. Justru itu. Hidup ini handak bersyukur. Kada perlu mewah. Hidup di dunia ni, memegang dunia handak bersyukur. Itu aja. Perlulah banyak? Kada. Biar sedikit pang. Iih. Unda hidup handak bersyukur. Kada perlu banyak, sadikit kah. Nah, bini pulang mendukung, ujar bini, nah, ini laki-laki nang unda cari. Nang selama ini unda kikihi dalam tahajud dan istiharah unda. Di setiap malam Jumat unda berdoa, "Ya Allah, turunkan malaikatmu dari surgamu." Waduh. Sekalinya terdapat Utuh Jangkung. Ih, ngaran pina maulu-ulu ja pang. Utuh Jangkung. Tapi Utuh Jangkung punya prinsip lawan dunia ni. Unda mahaga dunia untuk bersyukur. Unda kada perlu banyak, unda kada perlu sedikit. Yang penting unda handak bersyukur. Wah, jadi jar bebiniannya, nih mutiara nang unda cari. Tapi adalah binian kaitu. Mudahan ai ada. Mudahan berataan bini-bini nih nang kaya itu. Jangan sampai laki pecah kepala hanya gara-gara ekonomi. Laki bulik kada membawa duit, kada apa-apa. Masya Allah, jar nang bini, kenapa pian maungut sayang? Ya tu nah, aku hari ini nah kadada duit nang kubawa bulik. Yang hidup harus beduit lah. Wah, bini memberi semangat. Kada perlu, Yang ai. Pian masih sehat. Pian masih sigar. Coba ulun japayakan. Masih bangun. Kenapa pian bersedih? Kenapa pian sakit hati? Kada beduit. Kada makan kita hari ini. Kada apa-apa, Yang ai. Allah mungkin balum membari kita. Mamun bini nang kaiti, lamak laki. Takana bini nang, ya Allah. Urang bila kada membawa duit, bungul ai, jangan bulik ke rumah. Dah, iya dah, sakit am sudah laki kaya ini. Bunyinya aja S8 Samsung nih. Becari begawi kada dapat. Urang tu nah di sebelah rumah lete. Satumat nukar mobil. Semalam bininya nukar anu, amas. Sampai ka siku. Pian nang ini jauh lalu nukarakan amas. Imitasi ja kada kawa nukarakan. Kesian laki. Laki hidup dengan derita. Kesian laki. Mudahan bini nang kaitu betaubat. Mudahan betaubat. Tasalah pintar ai. Iih. Ada kalo nih bebiniannya situ tuh nang kawin nih. Nah, ini ngarannya nasihat perkawinan. Yang penting halal. Kada kawa ai. Bila bepipinta tu takuni laki dulu, "Yang, ada duit lah?" "Berapa?" "Ada ai nah 3 juta." "Nah, ulun handak nukar gatah." Nah, kan nyaman. Betakun dulu duit laki tu berapa, hanyar bepadah nukar, lalu nyaman. Jadi jar nang laki, "Gatah haja kah?" Wah, manantang. Mudahan. Mudahan, mudahan. Takuni nang tuha-tuha. Kawin itu kebahagiaan. Kebahagiaan itu lewat akhlak. Bungas muha kada kawa jua jadi ukuran. Bah, guring bakadap jua. Kada melihat jua muha bini. Muha laki kadap jua, apalagi hirang bedahulu sudah. Akhlak nang iyanya. Akhlak nang iyanya. Nah, jadi itu nang begawi. Nah, mudah-mudahan biar sedikit ujungannya tapi halal. Biar sedikit tapi halal. Biar ai sudah. Kada kawa. Wayah ini dunia telah begitu menguasai kehidupan manusia. Dunia punya anak buah yang banyak yang telah menjalankan visi misi dunia, hingga manusia-manusia yang handak bersyukur seperti berhadapan dengan sesuatu beban yang berat. Tuntutan demi tuntutan, katanya. Tuntutan demi tuntutan, tapi katanya. Itu yang menjadi alasan untuk mengejar dunia siang dan malam. Kada kawa ai anak sekolah. Kada kawa ai bayar listrik. Kada kawa ai bayar ledeng. Kada kawa ai bayar anu pulsa HP. Tuntutan-tuntutan katanya. Itu yang jadi alasan mengejar terus lawan dunia. Padahal coba pang berpikir sederhana. Ini bayar listrik ini larang, kenapa gerang? Oh, kebanyakan lampu, cabuti. Cabuti. Wattnya, kilometernya tinggi, randahi. Urang bahari pang lilin haja. Gara-gara nang ini masuk lampu nih, timbul malapas lawan lilin. Dicucinya otak oleh lampu, lalu kada bersyukur lagi lawan kadap. Padahal tarang disyukuri, kadap disyukuri. Aturannya cuma dicucinya oleh tarang sudah, bila kadap hamuk. Disuruhnya tarang, tarang yang menyuruh kita mencintai inya, membenci kadap. Urang bahari mana lampu lilin, ya kalo. Ya nang pajah lilin, capat nang bini menyalai. Salah juhut. Kapala lilin sama. Ujar nang bini, "Dang, aku menyalainya." Langsung mengacak. "Eh, hadang," jar nang laki. "Betali kada?" "Eh, jangan cucul-cucul langsung. Lilin tu betali pintar ai. Ampunku kada." Iih, han urang bahari santai aja hidup. Santai aja. Kada apa-apa ai. Gara-gara kulkas misalnya bayaran bertinggi, jual kulkasnya apa ngalihnya? Gara-gara bayar ledeng belarang, kurangi ledengnya, apa susahnya? Motor 15 buah bayar pajak, apa ngarannya? Kalalarangan, jual motornya, sisa sabuah. Apa susahnya? Cuma itulah. Gengsi jar jual motor, kiraan urang kena padakan bangkrut. Nah, hakun bungul. Hakun bungul. Lucu jua manusia nih. Hakun tambuk. Jual nang 14 buah, sisai sabuah. Nyaman anu bapikir. Menyesaki bayar listrik, jual. Hidup seadanya. Rumah kecil bisa jadi disyukuri. Ujar Abu Nawas, masukakan kambing, masukakan sapi. Ada urang maaduakan lawan Abu Nawas, "Ulun rumah kipit, halus, kada kawa bersyukur, hidup ulun saraba kurang." "Adang," jar Abu Nawas, "masukakan kambing, masukakan sapi di rumah nyawa." Akhirnya inya badiri kada kawa guring lagi. Kipit banar, kamasukan anu, kambing lawan sapi. Mbah tu isuknya, "Keluarakan," jar sidin, "sapi lawan kambing." "Kayapa?" "Ligar." "Nah, ligar kada," jar sidin. "Semalam datang kepada kipit." Ligar ai. Inya kada melihat lagi lawan ligar nih. Kenapa kada melihat? Karena melihat urang nang lebih tinggi daripada inya. Coba jaka melihat nang lebih randah daripada inya, mau tu melihat ligar. Buta hati dari melihat ligar gara-gara taitihi taka atas. Coba jaka taka bawah, mau tu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nah, mudahan nang anum-anuman ni nah. Ikam sudah muha kada rata, hidup marangut pulang, sedang. Apa nang ikam anu nilai di muha? Syukur ja lagi. Nah, itu nang dapat gawian. Awit tajrid, nang balum pang dapat gawian misalnya, nah, nang balum, jangan putus asa. Dan bini-bini yang melihat lakinya beusaha hendak begawi tapi balum diterima, jangan sampai dihina. Lihat perjuangan laki. Melamar ke sini kada terima orang, melamar ke sini kada terima orang. Handak ai melamar ke sini cuma haram. Kada hakunnya orang lulusan pesantren. Da hakun. Padahal gajinya gonol, maka pulang pasti diterima. Kada ajinya. Kenapa? Haram. Nah, masuk ke sini, masuk ke sini kada diterima orang. Akhirnya mencari beca, membecai kasihan nah. Tinjak beca, belajar beca aja berapa kali dah taseruduk ke sumur. Bini yang salihah mendukung lakinya yang seperti ini. Kenapa? Barasihnya hati laki ini. Betanggung jawabnya laki ini. Bepikiran positifnya laki ini. Itu nang dibanggaakan. Tuntutan hidup, kada apa-apa. Jadi jar nang bini, ada dapat lah yang kadada, kada apa-apa. Sini nah aku maurutakan batis. Uma. Laki-laki mana nang kada bahagia dengan suara bini kaya itu? Sini ulun maurutakan batis pian. Mana tangan pian? Sini ulun maurutakan. Tuntung, kaya apa tadi? Sigar kah? Nah, pian handak apa garang? Handak ulun. Siap. Oh. Laki-laki mana nang kada bahagia dapat bidadari surga seperti ini? Nang padahal laki bulik dari usaha kada dapat apa-apa, tapi beusaha sudah, meninjak lawan beca sudah, tapi bulik kadada hasil, sudah. Senyum aja kasihan nang bini ini nih. Mau ni wali Allah Ta'ala nang tersembunyi banar ini. Maka pulang jar nang bini, pian kada usah banyak bapikir, isuk jangan dipikirakan, malam ini ja nah kita bapikiran. Apa nang bagus malam ini digawi? Isuk-isuk belum tentu jua panjang umur. Pian bapikir apa nang isuk pian gawi, kada usah. Nang malam ini nah apa nang bagus pian gawi? Uma bini nang kaya itulah. Jadi apa gerang jar nang laki yo nang bagus malam ini ku gawi? Ai, terserah pian ai. Banyak gawian malam ini. Mun nang kaya itu bisi bini, ya Rasulullah. Tapi sebaliknya, nauzubillahi min julak. Bisa sudah. Bila laki kada baduit, rangut, rangut. Maaf, cawat aja bakapiting. Artinya kada hakun dibuka. Ayo. Nah, mudahan nang balum dapat gawian, tapikir bagawi. Karena manusia ni ada nang kadang-kadang handak kaya bagawi, cuma apa, kasihan kadada lowongan. Padahal S3 sudah, cuma kada diterima urang. Ada ai handak masuk nah gawian, cuma batapal. Dandaknya kada jinya. Sampai urang tu menjanjikan, nah, bari ulun 100 juta, langsung diterima. Kada. Unda handak nang normal-normal aja. Unda handak mamakani bini unda. Unda handak mamakani anak unda. Unda biar bini unda makan gelapung, makan gumbili, kada apa-apa. Yang penting parutnya barasih. Nang bini kaitu jua, pian bilanya membawa duit haram masuk ke rumah sini, buang duitnya. Pian masuk. Eh, bujur jua, jangan disuruh buka laki. Nang ini bini mendukung pulang, masya Allah. Mudahan kaya itu kehidupan rumah tangga. Munnya handak bagawi banyak kaya kalau ini. Namun makom tajrid nang hakiki itu memang untuk beribadat seperti Abu Hurairah nang mendampingi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, semua itu baik makomnya iktisab, berusaha atau kada, hasilnya bila dunia masuk dalam hidup kita, satu yang kita jaga, jangan masuk nang haram, jangan engken. Itu aja. Bilanya dunia nih nah masuk dalam hidup kita, periksa dulu. Pakai ada jaka di bandara tuh napa yo, nang barang lewat tuh nah, nyut, ya ketahuannya ada narkoba di dalam situ. Napa tuh ngarannya alatnya tuh, Beb? Hah? Komputer lah, apa tuh nih itu tuh nah, pokoknya tasmiahi aja ikam tahu aja sudah. Nah, ketahuan ya kalau di situ gambar, macam-macam gambar. Nah, periksa lu barang nang masuk rumah kita halal kah haram. Itu aja. Nang kedua, bila sudah kita tarima masuk ke dalam rumah kita, jangan sampai inya menebar virus engken di hati kita. Itu aja. Pemurah kada mahadang sugih. Kada mahadang sugih. Pemurah itu bababagi bisa. Kada mahadang sugih. Mudahan, mudahan doakan ulun jua nih, terutama guru, doakan ulun. Mudah-mudahan nang masuk ke rumah itu nang halal. Dan kedua, mun sudah masuk, jangan sampai hati ini engken. Penyakit nang luar biasa dalam hidup dunia, nang masuk dalam diri kita, nang masuk ni haram, kita engken. Engken banar. Babuat ka BC aja betawaran setengah jam. Jaka babuat sampai dah ke rumah. 10.000 di BC. 2.000 ja kawa aja. 10.000 itu gin sudah anu lawan pian anu bemurah sudah. Wah, 2.000 ja gin ja. Batawaran setengah jam. Mauk tukang beca. Kaini ja sudah ja tukang beca. Aja 2.000 pian manunggang ulun babuat. Mauk dah nya, mauk dah. Mauk dah nya. Muar dah nya. Sudah dilamahinya aja 5.000 ja nya, kada 2.000 jua. Batawaran, ya Rasulullah. Aturannya kita tuh, mbah sudah berapa? 10.000. Sudah, bari ja 20.000. Ikhlas inya menerima. Yakin? Oh, makasih ja nya. Apa nah? Isuk hari bila kita lewat, becakah ja nya. Nah, urang pamurah tuh diketujui urang. Urang engken dimuari urang. Nang betawaran tadi tuh nah lah lewat. Tukang beca ni pura-pura bakamih lah, pura-pura bejalan lah, pura-pura guring lah. Maka bepesan pulang lawan kawan, bila sidin tu nah mencari unda, padahkan unda anu behera. Raja tawar. Imbah menawar tadi suah jua dicobanya sudah 2.000 sampai ke rumah, behutang lah jar pulang. Uma muarnya inya, muar banar, liwar muarnya, muar banar tu pang. Urang engken dimuari oleh urang, urang pamurah dikatujui oleh urang. Bah, ojek 10.000 bayari 100. Beuh. Dengan senang hati ojek. Iya lah. Nah. Mudahan nang kawin nih dapat usaha yang halal. Biar sedikit tapi halal. Nah, mudahan nang bini pulang panyukuran. Ngaran Syukuriah. Nang laki Abdus Syukur. Anak lalu ai lagi Taufik mun lalaki, bibinian Taufikiah. Kasian. Sajangan Fir'aun nih gitu. Dah. Jadi kaini aja sudah hidup. Ikam handak bahagialah pasti. Apa yang harus dicari dan dimasukakan aplikasi ke dalam diri dan hati sebagaimana aplikasi ke dalam HP nang dimasukakan apa? Syukur. Syukur. Nah, kama marra. Kemudian, man abbara ay takallama fi ulumil qaumi wa afadaha lil muridina min bisati ihsanihi ay mulahidhan anna ta'birahu wa ifadatahu tilkal uluma nasya'a min ihsanihi ay a'malihi as-salihati asy-syabihati bil bisat alladhi yajlisu alaihi 'inda wurudil mawahib asmatathul isa'atu. Barang siapa memberi nasihat atau berceramah atau ya memadahi urang lawan murid-murid, inya jadi memadahi urang min bisati ihsanihi, karena memandang inya ini tabaik pada urang, tabagus pada urang. Jadi inya merasa bagus, nang dipadahinya ni kada bagus. Jadi pang inya bapender, unda ni urang bagus, jadi wajar unda bapender, wajar unda menasehati, wajar unda memadahi, unda urang bagus. Inya memandang dirinya ni labih pada urang. Inya memandang mulahidhan anna ta'birahu wa ifadahu tilkal uluma, bahwa inya menyampaiakan dan melajari urang akan ilmu-ilmu, nasya'a min ihsanihi ay a'malihi shalihah. Inya memandang inya urang baik, urang paibadat, urang nang banyak baibadat. Yang diumpamaakan ilmunya dan amalnya yang banyak tadi bil bisat alladhi yajlisu alaihi inda wurudil mawahib. Seperti hambal yang inya duduk di atas hambal tadi ketika datang pemberian dan hadiah. Mengaku harat, lalu ai bepapadah. Pang, jar sidin inilah. Jangan makan duit haram, jangan makan duit haram, ya kah? Jangan makan duit haram. Sakalinya sidin tamakan duit haram. Asmatathul isaatu. Ampih ni beceramah. Ampih. Kenapa? Asa supan. Kenapa jadi asa supan? Timbul asa supan tu kenapa? Karena semalam baagak. Karena semalam merasa sorang ni harat pada nang dipadahi. Sorang merasa hebat pada nang dipadahi. Pas sakalinya sorang tagawi jua lawan nang gawian urang nang sorang padahi ni sama, lalu supan ai. Maka dahanu nang dipadahi ni bisa jua menembak. Hama aja. Nah. Hama aja. Lalu, bah kayapa gerang bepender itu? Nah, bepender itu kita ini menyampaiakan hukum dari Allah agar orang taat kepada Allah. Kita menyampaiakan hukum dari Allah. Kita sampaiakan hukum nang dari Allah, misalnya ke anak. Nak, sembahyang. Nak, baca Quran. Lakasi. Kenapa disuruh sembahyang? Kenapa disuruh anu baca Quran? Supaya inya taat lawan Allah. Kada taat lawan sorang kada. Dan jadi sorang memadahi ini, menyampaiakan ini hukum Allah. Dari Allah kita sampaiakan untuk inya maasi kepada Allah dan tidak menghalangi akan ketika kita jahat sekalipun, kebenaran tetap kita sampaikan. Pian pang bah mengaji kada tapi karuan, ya unda, unda sudah, unda ni salah pintar ai, unda ni bedosa, unda banyak dosa, tapi Tuhan menyuruh kita bedua. Nah, unda melihat nyawa kada tahu lagi perintah Tuhan nih, jadi unda ni sudah tahu, unda ni pengoler, cuma nyawa nang belum tahu unda padahkan. Nah, kita disuruh bedudua mengaji. Bilanya nyawa mengaji, untung nyawa. Bila unda kada mengaji, unda nang rugi. Pokoknya kita disuruh maasi lawan Tuhan. Jadi seandainya kita pelaku jahat sekalipun, mulut ini tetap kasih sayang dan menolongi urang nang kada tahu. Jangan, itu salah. Kenapa jadi pian padahakan, ikam kada tahu. Tolong jangan digawi, itu salah. Kenapa jadi mulut ini tetap kada supan memadahi, padahal sorang ni balum baik jua lagi, sorang balum barasih jua lagi. Kenapa? Karena Tuhan menyuruh sampaiakan, dan kita bukan handak kita nang diasi, kita mengharap inya maasi Allah. Semalam-semalam kita itu memadahi perasa kita, kita aturan kita nih tuh. Aturan kita. Imbah tu pas kita padahi, urang tu harus maasi kita. Nah, manakala kita merasa itu aturan kita dan merasa urang harus maasi lawan kita, kita telanggar, lu hinip ai. Kada kawa lagi bapander. Gengsi. Tapi kalau kita merasa ini bukan aturan kita dan ini kembalinya harus taat kepada Allah, bukan kepada kita, walaupun kita tacabur magin nahap lagi. Unda, unda sudah pintar ai, nyawa barang lagi jangan. Unda, unda sudah. Unda menasehati nyawa ini ikhlas. Unda memadahi nyawa ini ikhlas, unda ni rigat, nyawa barang lagi jangan. Nyawa barang jangan tercabut. Oleh karena itu, amar ma'ruf nahi mungkar tidak dihilangkan, tidak boleh jadi kada digawi hanya karena kita menggawi dosa. Tetap kalau memadahi orang, biar kita tegawi dosa, tetap. Cuma ya bujur jua pang, munnya anu sorang menggawi dosa tapi sorang amar ma'ruf nahi mungkar, urang pulang ada meherani. Cuma bukan berarti beranai, tagur aja. Ya jar nang abah tuh, unda sudah bungul bahari nah, nyawa barang lagi nak ai. Unda bahari umur 20 tahun hanya bisa mengaji, salah unda. Nah sekarang unda padahi nyawa, harusnya nyawa umur sudah 7 tahun bisa mengaji. Oke, oke. Nah, jadi memadahi ini tetap amar ma'ruf nahi mungkar, inya maasi karena maasi Allah, bukan maasi kita. Mun maasi kita, ya nang supan. Unda koler madahi anak unda jar. Unda koler madahi anak unda. Kenapa? Unda ja rigat. Terus, kalau anak tetap kada tahu, kita tahu hukumnya kada boleh, beranai. Padahi ja, salah nak ai. Abah-abah sudah salah. Ikam ni kada tahu jadi tegawi salah nih. Tolong jangan, tolong jangan. Nah, penyampaian tetap jalan. Jangan merasa yang menyampaikan lebih mulia dari yang disampaikan. Itu aja yang dijaga. Jangan merasa nang menyampaikan lebih mulia dari yang disampaikan. Berapa banyak seorang yang menyampaikan martabatnya rendah dari yang disampaikan. Kita kada tahu. Jibril tuh malaikat menyampaikan wahyu kepada Rasulullah, makomnya tertinggi Rasulullah daripada Jibril. Ya kan? Nah, jangan merasa harat, mintu aja tuh. Nah, sadang sudah minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Mudahan kita selamat dunia dan akhirat. Wallahu a'lam bissawab.